baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh. Zorqv yietc zaqc zungv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei, ih hnoi mingh hei maaiz wuom laaih nor, mienh muoz-doic. Janx zorc jauv, janx zorc jauv nor. Aav lamh taux wuov, ga'naaiv hnoi Thanksgiving oc. Aav lamh taux wuov ninh mbuo laengz zingh zipv maah, mienh muoz-doic. Laengz zingh bun ga'naaiv mienh fai nor wuov. Naaiv norm deic-bung naaiv mingh mbenc nyanc mbenc hopv loh, mienh muoz-doic. Maaih deix domh mienh yiem biauv fu'jueiv mingh zoux gong wuov naaiv go, nzuonx nzoih daaih nyanc hnaangx. Naaiv maaih yietc nzunc naaiv maaih dih hnoi, maaih nzunc siang-hnyangx oc. Christmas wuov, maaih nzunc. Dongh deix ziangh hoc naaiv, naaiv deic-bung naaiv ninh mbuo longc jienv nyei. Jueiv yie haaix dauh go yaac ninh mbuo nzuonx naaiv loh. Nzuonx daaih caux jienv nyanc, nzuonx daaih nyanc hnaangx, buangh doic. Maaih deix mingh zoux gong lauh nyei wuov, maaih deix ziangh hnyangx nyei mv nzuonx fai wuov, dongh nor leiz naaiv. Taux wuov janx naaic camv yaac mv hiuv lorqc. Haaix dauh maaih nyaanh naaiv daaih mingh longc loh, mienh muoz-doic, ih zanc naaiv daaih, naaiv norm lungh ndiev nyei jauv daaih naaiv mingh loh. ไปเลย mienh muoz-doic. Mv go ndaaih lorqc, ndiangv maengx taux lorqc, mienh muoz-doic, ndiangv maengx taux hei lorqc, mv go ndaaih. Taux hei ga'nyiec, mienh muoz-doic, janx duqv haaix camv yaac hiuv loh, mienh naaiv maiv camv lorqc. Maaih janx hnangv ga'naaiv, camv yaac hiuv lorqc. Mingh lorz dorngx dingh dangh cie ndaangc. Mienh cie zungv lorz mv duqv dorngx dingh zungv hiuv loh ih hnoi nor. Duqv dorngx dingh cie deix mienh muoz-doic. Dingh jiex mv bung naaiv deix mv zuqc guinh gu'kuotv naaiv nor naaiv. Nor naaiv. Yie bieqc dangh hei gaax. Taux naaiv gu'nyuoz hei deix mienh muoz-doic, yie bieqc naaiv gu'nyuoz naaiv. Walmart naaiv yie bieqc maaiz wuom la'haaix. Gaax maaiz duqv hnyouv nyanc maiv, duqv janx naaic camv maiv, mienh muoz-doic. Za'gengh bieqc mangc gaax. Diex maaiz duqv hnyouv maiv hiuv. Fu'zei yaac haiz maiv hiuv. Fu'zei yaac haiz. Ok, lorqc gaeqv cie. Ok, bieqc gu'nyuoz loh muoz-doic. Bieqc gu'nyuoz mangc gaax nor naaiv, bieqc norm biauv naaiv. Bieqc mangc gaax maaiz duqv hnyouv. Bieqc naaiv, naaiv zuqc zorqv jienv lorv ciouv haic, mingh dapv ga'naaiv mangc gaax naaiv. Bieqc loh nzunc. Bieqc daaih loh, muoz-doic, bieqc taux gu'nyuoz daaih loh, janx duqv taux camv hiuv loh. Ziex huaav bung gaax. Ziex bung gaax. Yie naaiv janx mv baac mv camv ndaaix lorqc, muoz-doic, mv maaih ndaaix naaiv. Lui-houx dorngx daaih naaiv. M'sieqv dorn lui-houx daaih naaiv. Yie mangc gaax ndau. Maaic biouv-sutv muoz-doic naaiv. Biouv-sutv. Janx camv ga'naaiv ndutv ndutv naaiv. Deix naaiv ninh mbuo maaic lai, lai-maeng mienh muoz-doic deix naaiv. Dorng wuov lai-maeng nzengc deix naaiv, gaatv ziangx nzengc deix naaiv. Ziepc biouv gaax nzangh nzangh mienh muoz-doic naaiv. Ziepc biouv camv camv. Apple deix naaiv, camv naaiv apple biouv. Bung deix naaiv nyungc yangh hiuv aqv, camv dingc aqv. Deix naaiv jou yaac maaih, nyungc maaih ndau wuov maaih jou, maaih lai, lai-beu, lai-biangh. Deix naaiv, deix naaiv maaih ga'naaiv gaam ขนม lai mienh waac mv hiuv duqv gorngv nyungc. Oix jiex mangc gaax. Ga'naaiv taux ndau ninh maaih jai la'haaix loh. Maaih orv. Deix naaiv. Deix naaiv maaic jai muoz-doic naaiv. Maaic jai ndongc deix maaic orv. Orv jaaix haic oc, muoz-doic, zanc naaiv ga'naaiv mv zeiz zanc nor. Ga'naaiv janx jutc jutc ndau naaiv. Mangc gaax mv deix, mangc ga'naaiv namx nzengc deix muoz-doic. Dorng wuov jiex. Ga'naaiv namx nzengc deix naaiv. Janx camv oc, naaiv mingh nduqc faaux nduqc njiec nyei. Dangh zuqc mingh lorz wuom, naaiv gaengh maaiz wuom. Ga'naaiv cuotv hnangv mangc gaax buatc mv buatc. Janx camv oc, nduqc nduqc nyei muoz-doic. Deix naaiv nzormc yienv, nzormc yienv haic naaiv. Zeiv-gingx, zeiv-njiemv, zeiv-mbuoqc, dapv lai, dapv orv, dapv hnaangx. Yiem naaiv nzengc muoz-doic deix naaiv. Naaiv deic-bung, mbuo deic-bung mingh gaeqv normh. Naaiv deic-bung deix naaiv da'laatc, deix naaiv heh maaiz normh. Jiex ndau lorz gauh wuom. Wuom yiem mv bung. Mangc gaax wuom nyei haaix. Wuom yiem ndau mv zeiz. Ok, wuom nyei naaiv nie. Maaic deix wuom. Qiemx nyei wuom naaic mv baac zuqc hopv nyei oc. Gaax zoux haaix nyungc. Maaiz zoux haaix nyungc. 48. Gorngv naaiv. Oops, sorry. Mv deix ni. Ih zanc naaiv mbu'ziex ndong. Yiem mv deix ni. Maaic wuom naaiv muoz-doic. Maaic wuom deix naaiv. Wuom nzangc nzangc naaiv. Cuotv taux ga'nyiec da'lov nyei muoz-doic mingh lorz nzangc cie gaax. Maaiz duqv deix ga'naaiv, mingh lorz nzangc cie gaax, cie yaac haiz mv hiuv. Zoux mienh muoz-doic dapv daaih wuom oc. Maaiz duqv buo norm wuom. Dapv daaih wuom liuz nzuonx aqv. Ih hnoi janx haaix camv lorqc ih hnoi. Janx zoqc nyei. Njang hnoi naaiv nziex ga'camv bei. Naaiv taux ninh mbuo norm wuov holiday naaiv daaih. Daaih naaiv, maaih deix wuom hopv. Lo haaix. Yie mbuo nzuonx loh mienh muoz-doic, dapv ziangx ga'naaiv liuz, laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc. Bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc buangh mbuo dieh norm คลิป oc, baengh orn nyei zungv oc.